umukozi w'imana yahamagawe gukorera imana buona si fayisali santu hareru ategerezwa kuba akunda abantu hareru utegereza kuba ukunda abantu utegerezwa kumva yuko wewe bizinesi yawe ya mbere n'abantu ndashobora kugwa muri piyeje nkakunda Life center, nkakunda kwikura nkakunda ko yegisitandinga ikagera kure ariko kandi nafise sosi y'abimana imana yampaye. nkababona nk'ingazi yo guhongera kugira ngo nshuke ku bindi bikomeye umwungere sosi yiwe ya mbere n'abantu si gukuza oruganizasiyo si guha vizibilite oruganizasiyo umwungere risiponsabirite yiwe naba bantu baragwaye, bakeneye gusengegwa bakeneye impanuro bakeneye aankuhajuma bakeneye umutahe bakeneye ijambo bakeneye gukarigwa bakeneye wiki wumviriza akazi k'umwungere n'abantu ntushobora kubura umupasitori ntushobora kubura umwanya w'abantu no kuko mwibuke k'umwungere centre yiwe ya entere ni ubusho ni ntama si bintu si oruganizasiyo si sitarategi si construction siki ni ibintu byaracuritse kuko dufise amamoderi menshi mabi ariko mwibuke ko yese avuga ngo jenda umwungere mwiza ndetse atwereka ubwungere nka kime kandi urabona ko yarafite umwitwarariko ku bantu biwe umwungere ni uwo mu bantu ni uwo mu ntama